Iha sábadu foin lalais ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi membru governu hamutuk ho Timor Gap lansa projetu akizisaun sísmiku ba levantamentu dadus rikusoin iha rai-okos kona-ba mina iha tasi Kosta Súl. Atividade ne'e hala'o iha salaun igreja Natarbora, munisípiu Manatuto. Prezidente Timor Gap hateten, daudaun ne'e kompañia internasionál BPG husi nasaun Xina hahú ona servisu hodi hala'o atividade prosesu levantamentu dadus sísmiku iha bloku Pualaka nian. Empreza ida be hala'o servisu ne'e, empreza ke boot liu iha mundu ba espesifikamente ba hala'o servisu ne'e. Ne'ebé empreza ne'e mai ona monta nia ekipamentu, hanesan ohin ita haree, ekipamentu sira kompletu ne'e, ema mós kontrata ona mai iha ne'e, sira-nia akampamentu mós harii ona ne'e, ne'ebé sira prontu, antes ne'e sira prontu ona para atu servisu. Tanba sira-nia prezensa iha Timor ne'e kleur tiha ona, sira-nia rekursu mós iha ne'e kleur ona, ne'ebé sira kontrata tan timoroan sira para apoiu hodi hala'o servisu ne'e ba oin. Ne'ebé durasaun, previzaun bele to'o fulan tolu ida hanesan ne'e, bele halo kompleta servisu ida-ne'e. Prezidente ANP, Gualdinho da Silva hateten, iha levantamentu akizisaun sísmiku ne'e, ANP mós fó aprovasaun dokumentu seluk hanesan deklarasaun impaktu ambientál simplifikadu ne'ebé kategoria ba atividade sísmiku ne'e. Timor Gap aprezenta, ANP iha diskusaun ho Timor Gap, to'o ikus ita konkorda, fó aprovasaun ba planu, dezeña i planu, liña sira hanesan ita-boot sira haree iha mapa ne'e, hanesan ohin señór prezidente Timor Gap temi ona, por volta 260 e tal quilómetros. Bele liu, bele kurang, konforme rezultadu husi estudu ne'e rasik, kuandu la'o se karik presiza ajustamentu iha ne'e, iha ne'ebá, sei iha, maibé estimativa ho dadus ne'ebé mak iha, ho relatóriu ne'ebé mak iha, planu ne'ebé mak iha, katak, ohin señór prezidente temi ona 266 kilómetru liña nian. Luis Inácio reprezenta Prezidente Autoridade Munisípiu Tolu, fó apoiu másimu ba projetu akizisaun sísmiku levantamentu dadus iha rai-okos. Populasaun tomak iha ne'e, xefe suku, nai xefe suku sira diretamente, prontidaun atu ajuda kompañia atu halo foti levantamentu ne'e, ita espera katak rezultadu husi levantamentu akizisaun sismet ne'e bele la'o ho susesu. Iha serimónia ne'e, Primeiru-Ministru husu ba komunidade sira atu koopera no servisu hamutuk hodi hala'o projetu ne'e, nune'e bele implementa projetu ida-ne'e la'o di'ak no susesu. Ita atu hatene loloos, maka sistema foun ne'ebé siénsia fó, liuhusi MLA sira-ne'e, kompañia sira-nian, ita bele hatene ona. Iha ne'ebé mak iha, iha ne'ebé mak la iha. Husi kraik haruka dadus mai iha ne'e. Ne'e simu tiha dadus, nia haruka kedas ba iha kareta laran, truck laran, dehan katak iha fatin A ne'e uitoan de'it. Ba fali fatin B ne'e, aumenta uitoan. Fatin C karik ne'e, oh, iha ne'e barak no kle'an. Ema tan ne'e, hodi ita bele deside bainhira ita hakarak esplora ona, ita bele deside iha fatin ne'ebé mak loloos. Ita ke'e karik, ke'e loos iha fatin ne'ebé loos. Hodi bele hasai, hodi bele fa'an, hodi bele uza. Aproveita atividade aprezentasaun ida-ne'e, aviza ba joven sira, populasaun tomak, haree buat kinur ne'e labele foti. Tanba nia estuda hela ita-nia riku iha rai-okos ne'e, iha ne'ebé loos. Enkuantu projetu refere responsabiliza husi kompañia internasionál BPG husi nasaun Xina.